Om Swastiastu. Salam Rumah Belajar. Belajar di mana saja, kapan saja, dengan siapa saja. Inggih, alit-alit, para yowana miwah sisia sareng sami, mawali ring channel puniki, iraga jagi malajah sareng-sareng, malajah basa Bali, kasarengin antuk titiang Ayu Aryati, guru mata pelajaran basa Bali. Inggih, ring videone puniki iraga jagi nglanturang mlajahin kasusastraan Bali. Inggih, aptiang titiang dumugi samian pada kenak sakeluarga, samaliha tetep semangat mlajah, lan sane mangkin sampun sayaga jagi ngawitin mlajah. Ring video sane dumunan, iraga sampun mlajahin indik napi sane kabaos kasusastraan. Kasusastraan mawit saking kruna lingga sastra, maweweh pangater su, raris maweweh imbuhan gabung kaan. Kasusastraan punika maartos kawentenan ajah-ajahan utawi kaweruhan sane luih utawi becik tur mabuat. Nggih, nika teges sane pinih utama. Menawi ring buku, ring sumber-sumber sane tiosan wenten taler sane ngartiang kasusastraane punika sakadi sane tiosan. Sakemawon sane dados unteng sakadi sane katur iwau. Kawentenan ajah-ajahan utawi kaweruhan sane luih utawi becik tur mabuat. Pepalihan kasusastraan Bali Purwa taler sampun daweg niki kabaosang katlatarang minakadi prosa utawi gancaran, puisi utawi tembang, palawakya utawi prosa liris, dumugi kantun kaelingang. Nggih, sane mangkin ngawit kasusastraan Bali Anyar. Inggih, uratiang ring layar, kasusastraan Bali Anyar taler kabaos kasusastraan Bali Baru, utawi kasusastraan Bali Modern. Anyar punika baru utawi modern. Sane mangkin sadurung kalanturang indik pepalihan kasusastraan Bali Anyar, patut dumun kauningin. Mungguing kasusastraan Bali Anyare punika kakawitin ring warsa 1931. Punika maciri antuk novel sane mamurda Nemu Karma kakripta utawi kakardi atau diciptakan oleh I Wayan Gobiah. Ring warsa 1931 puniki, di tahun 1931 ini bisa dikatakan sebagai tonggak berdirinya kesusastraan Bali Anyar pertama, dengan dicirikan adanya novel Nemu Karma yang dikarang oleh I Wayan Gobiah. Inggih, sane mangkin kasusastraan Bali Anyare punika kawangun antuk kapertama, wenten puisi Bali Anyar. Nomor kalih, prosa Bali Anyar. Nomor tiga, drama. Nggih nika secara umum. Nglantur, ring sajeroning prosa Bali Anyar punika wenten taler sane kabaos cerpen, novel, taler prosa liris. Sane anyar niki prosa liris. Niki klasifikasi utawi pembagian bentuk kesusastraan Bali Anyar secara umum. Wenten taler sumber-sumber tiosan sane ngepah wangun kesusastraan Bali Anyare punika sakadi puniki. Kapertama puisi Bali Anyar, nomor kalih cerpen langsung, nomor tiga novel, nomor empat nika prosa liris, nomor lima drama. Nggih nika pateh-pateh kemanten sakemawon yening kacingak jimbar atau secara umum dados mangda dangan sakadi puniki manten, tetiga kemanten. Kapertama puisi Bali Anyar, nomor kalih prosa Bali Anyar, nomor tiga drama. Cerpen, novel, prosa liris nika ngranjing ring prosa Bali Anyar. Inggih nglantur, ring basa Bali wenten anake maosang cerpen utawi cerita pendeke punika pinaka cerita cutek, cerita cutek, cerita cendek, satua bawak. Punika sané kasudukang atau sané yang dimaksud tetaplah cerpen, cerita pendek, di mana yang dalam bahasa Indonesia pengertiannya adalah sebuah karya sastra pendek yang bersifat fiktif dan mengisahkan tentang suatu permasalahan yang dialami oleh tokoh secara ringkas, mulai dari pengenalan sampai akhir dari permasalahan yang dialami oleh tokoh. Pada umumnya, cerpen hanya mengisahkan satu permasalahan yang dialami oleh satu tokoh. Selain itu, cerpen hanya terdiri tidak lebih dari 10.000 kata. Hal inilah yang membuat cerpen dibuat dapat dibaca selesai dalam sekali duduk. Nggih, nika pengertian cerpen. Sané ring istilah basa Baliné kabaos cerita cutet, cerita cendek, utawi satua bawak. Nggih, nglantur novel, ring basa Bali utawi dalam istilah Bali, nika wénten anaké maosang cerita panjang utawi satua lantang. Sakémaon tetep novelé punika sakadi ring pengertian manut Kamus Besar Bahasa Indonesia, novel adalah sebuah karangan prosa yang panjang, mengandung rangkaian cerita kehidupan seseorang dengan orang di sekelilingnya, dengan menonjolkan watak dan sifat setiap pelaku. Nggih. Binané sareng cerpen, novelé puniki mencakup suatu kisah dengan waktu yang panjang dan detail. Nggih, nglantur, cerpen lebih menuju ke kisah dengan jangka waktu yang pendek dan singkat. Dengan demikian, novel sulit rasanya jika dibaca selesai dalam sekali duduk. Tetapi cerpen bisa dibaca sampai selesai dalam sekali duduk. Nglantur indik prosa liris, ring video puniki nénten ja akéh jagi katlatarang prosa liris. Sakémaon yéning kayun nika ngrereh tegesné, driki taler sampun wénten kaunggahang akidik. Inggih, indik drama sané mangkin ring basa Bali nika ketah kabaos drama punika wénten sané maosang lelampahan. Inggih, sané mangkin uratiang mangkin ring layar. Jika ada penulasan kesusastraan Bali Anyar seperti yang terlihat di layar, satu puisi, dua cerpen, tiga novel, empat drama, itu sebenarnya sama saja, karena yang nomor satu puisi itu merupakan puisi Bali Anyar, yang nomor dua dan nomor tiga, cerpen dan novel itu termasuk prosa Bali Anyar. Kemudian yang keempat ada drama. Jadi sebenarnya kesusastraan Bali Anyar ada tiga bentuknya. Satu puisi, dua prosa, tiga drama. Nggih, prosa liris nanti bisa masuk ke bagian prosa Bali Anyar. Inggih, dumugi sampun prasida karesepang. Sané mangkin puniki wénten conto puisi Bali Anyar. Minakadi puisi sané mamurda Sasih Karo olih ring Bali olih I Madé Taro, Galang Bulan olih I Ketut Putra, Pahit Titiang olih I Wayan Paing miwah sané tiosan. Conto novel Bali Anyar, minakadi novel sané mamurda Nemu Karma, niki novel sané kapertama pinaka tonggak utawi pangawit kesusastraan Bali Anyar warsa 1931 olih I Wayan Gobiah. Nglantur novel Melancaran ke Sasak olih I Gedé Srawana, wénten puniki ring majalah Jatayu. Conto cerpen Bali minakadi Ketemu ring Tampaksiring olih Madé Sanggra, Léak Lemahan olih Djelantik Santa, Majogjag olih Djelantik Santa, miwah sané tiosan akéh malih contoh-contoh sané tiosan ring buku, ring buku sané kaadol ring internet. Akéh taler sampun wénten. Nglantur mangkin conto drama Bali Anyar minakadi Kirana, drama anak-anak tahun 2005 olih I Nyoman Wanda. Wénten taler I Gusti Ayu Kelatir. Naskah drama Gusti Ayu Kelatir tahun 1999 olih A. Wiar S. Ardi ring buku Gending Girang Sisi Pakerisan. Inggih. Durusang sané mangkin alit-alit para sisya niki ngwacén conto susastra Bali Anyar, napiké punika puisi, cerpén, novél, drama. Nah, yadiastun nénten ja jangkep, dados cingakin ring buku, wénten contoné kidik-kidik, miwah taler dados ring média tiosan, minakadi ring internet, sampun sayan-sayan nglimbak. Sampun sayan-sayan akéh wénten contoh-contoh susastra Bali Anyaré puniki. Inggih sané mangkin kaunggahang puniki ciri-ciri kasusastraan Bali Purwa miwah kasusastraan Bali Anyar. Sampun prasida kacingak ring layar, kasusastraan Bali Purwa arang madaging wastan pangawé. Jarang berisi nama pengarang. Nglantur ring kasusastraan Bali Anyar, pastika madaging wastan pangawé. Pasti berisi nama pengarang. Nomor kalih, kasusastraan Bali Purwa akéhan nyritayang indik karma pala sané prasida kaanggén sesuluh idup. Kebanyakan menceritakan tentang hukum karma pala atau sebab akibat yang bisa dipakai cerminan atau tuntunan dalam hidup. Yéning kasusastraan Bali Anyar akéh nyritayang indik kawéntenan kauripan parajanané mangkin. Banyak menceritakan tentang keadaan-keadaan atau kehidupan zaman sekarang. Nomor tiga, kasusastraan Bali Purwa ketahnyané kaiket antuk uger-uger. Kasusastraan Bali Purwa biasanya diikat oleh aturan. Nglantur kasusastraan Bali Anyar, kabaos bebas, santukan nénten kaiket antuk uger-uger. Kasusastraan Bali Anyar bebas karena tidak diikat oleh aturan-aturan. Nomor pat, kasusastraan Bali Purwa, sesuratan sané asli kantun makéhan nganggén aksara Bali. Kasusastraan Bali Purwa, sesuratan aslinya masih asli, kebanyakan masih menggunakan tulisan Bali. Nglantur kasusastraan Bali Anyar samian kasurat nganggén tulisan Latin. Sedangkan kasusastraan Bali Anyar, nah, semuanya disurat, ditulis menggunakan tulisan Latin. Nomor lima, kasusastraan Bali Purwa nénten kadol. Karya sastrané nénten kaadol, saha ten prasida kaajinin antuk jinah. Makarya utawi ngwacén karya sastra punika kaanggén nyelimurang manah saha maseneng-seneng. Kasusastraan Bali Purwa tidak dijual dan tidak bisa dihargai dengan uang. Nggih. Pengarang membuat atau si penikmat atau si pembaca karya sastra Bali Purwa hanya bertujuan untuk menghibur diri dan untuk menikmati suatu keindahan karya sastra, untuk bersenang-senang. Nglantur kasusastraan Bali Anyar sampun makéhan kadol. Punika mawinan karya sastra prasida kaajinin antuk jinah. Sedangkan kasusastraan Bali Anyar, kasusastraan Bali modern, kebanyakan sudah bersifat komersil, dijual, dan bisa dihargai dengan uang. Inggih, sadurung vidéoné puniki puput, malih pisan jagi katur, bagan susastra Bali mangda sayan-sayan dangan antuk ngresepang. Sané mangkin, cingak ring layar, susastra Bali manut abjagat utawi masa kawéntenannyané, kasusastraan Bali menurut zamannya, kakepah dados susastra Bali Purwa miwah susastra Bali Anyar. Susastra Bali Purwa wénten sané marupa utawi mawangun tembang, gancaran, miwah palawakya. Tembangé punika kapalih dados patpat, minakadi sekar raris, sekar alit, sekar madya, sekar agung. Nglantur ring susastra Bali Anyar, taler kakepah wangunipun dados tiga, minakadi puisi, prosa, drama. Ring sajeroning prosa wénten mawangun cerpén, mawangun novél, taler prosa liris. Inggih, mangkin uratiang kotak sané mawarna kuning puniki. Wénten tembang, wénten puisi. Kotak yang berwarna kuning itu sebenarnya adalah sama-sama puisi. Puisi dalam susastra Bali Purwa disebut tembang. Atau jika dibalik, tembang dalam susastra Bali Purwa adalah puisi. Sedangkan puisi dalam susastra Bali Anyar tidak bisa disebut tembang. Mangkin uratiang kotak sané mawarna barak. Sekarang perhatikan kotak yang berwarna merah. Prosa dan gancaran. Prosa dalam bahasa Bali disebut gancaran. Gancaran Bali Purwa utawi prosa Bali Purwa minakadi satua, babad, basita paribasa, tutur, usada, wariga. Nglantur, prosa Bali Anyar atau gancaran Bali Anyar nika marupa cerpén, novél, prosa liris. Mangkin uratiang kotak sané mawarna tangi. Sekarang perhatikan kotak yang berwarna ungu. Palawakya dan prosa liris. Nah, palawakya punika marupa prosa liris. Prosa liris punika marupa prosa utawi karangan bebas sané tata cara ngwacéné sakadi puisi utawi tata cara nyuratné sakadi puisi. Sané mangkin, susastra Bali manut tata cara nglimbakang. Susastra Bali menurut caranya menurunkan, menyampaikan, wénten sastra tutur utawi sastra gantian, nika marupa sastra lisan utawi oral, wénten taler sastra sesuratan utawi sastra tulis. Sané ngranjing sastra tutur punika gegendingan, satua, paribasa. Nika samian tata carané nglimbakang punika antuk katuturang. Sané ngranjing sastra sesuratan utawi sastra tulis, minakadi puisi Bali Purwa utawi tembang, puisi Bali Anyar, gancaran utawi prosa. Nika sami sané kasurat, sané katulis. Sedikit tambahan yang mungkin bisa digunakan untuk mempermudah dalam membedakan puisi dengan prosa, mari kita lihat di layar. Gambar yang pertama berbentuk uraian, kemudian yang kedua berbentuk bait. Nah, umumnya jika berbentuk uraian, itu lebih cenderung berupa prosa, berupa atau karangan bebas. Jika berbentuk bait seperti gambar yang nomor 2, itu umumnya berupa puisi atau karangan terikat. Inggih, sahabat Rumah Belajar, rauh iriki video puniki, matur suksma sampun nonton kantos puput. Nunas pangampura indik iwang atur titiang. Matemu mawali ring video lan pembelajaran basa Bali sané tiosan. Puputang titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.